Цӕгат Ирыстоны экономикӕйы рӕзты советы уӕнгтӕ ӕмӕ амалхъом адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕг Медойты Тимур фембӕлдысты Ӕрыдоны районы амалхъом адӕмимӕ. Ӕмбырд арӕзт ӕрцыд Ӕрыдоны бынӕттон администрацийы. Фембӕлды сӕйрагдӕр хӕс уыд амалхъом адӕмы сӕ бартимӕ базонгӕ кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма фидӕны йӕхи куыстуат кӕй фӕнды байгом кӕнын, уыдонӕн радзырдтой ацы куысты паддзахадон ӕххуысы тыххӕй. Ӕрыдоны районы амалхъом адӕм раргом кодтой сӕ куысты ӕркӕсинаг фарстатӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны экономикон рӕзты советы уӕнгтӕ ӕмӕ амалхъом адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕг сын зӕрдӕ бавӕрдтой, сӕ фарстатӕм сын лӕмбынӕгдӕр кӕй ӕркӕсдзысты, уымӕй. Сегодняшний диалог просим высказываться. Вот, понимаете, поведение власти, его тоже нужно формировать. Сегодня мы видим, что не только глава республики, местная власть разворачивается, вступает в прямой диалог для того, чтобы понять, чего вы хотите. Основные проблемы мы знаем. Газ, свет, вода. Вот это проблема, которую мы назвали так. Подключение, тарифы, безусловно, непомерные налоги, но все равно работать нужно. Задача с нас никто не снимает. И платить налоги, может быть, какой-то находить минимальный уровень, но его необходимо делать.